Аварагасул, гӀалайгьиссалату вассалам, хӀадис буго, цо нухалъ аварагас асхӀабзабазда абун буго: «كيف أنتم إذا فتحت عليكم الفارس والروم، أي قوم أنتم؟» Нужее Аллагьас Персидская империяги, цинги Римская империяги, доб заман кутакалда кӀудиял жалха, бусурбаби дагьал ругел замана, гьеб жо цо букӀине фантастика гӀадин представлять гьабулеб жоха, бергьизе кӀоларе гӀадинал кӀудиял империяби. Жакъа Америка, мисал, цо гьитӀинаб хӀукуматалдани АмерикагӀан кӀудияб къуватал хӀукуматал. Гьел Аллагьас нужее кьураб мехалъ кинал чагӀилъун нуж рукӀине ругилан цӀехолеб буго аварагас асхӀабзабазда. АсхӀабзабаз абулеб бугоха: «Я Бичасул авараг, Аллагьас амру гьабураб хӀалалъ рукӀинарищин ниж?» Аварагас абулеб, гӀалайгьиссалату вассалам: «أو غير ذلك», гьединищила рукӀинел нуж, ялъуни батӀияб хӀалалъищин? Нужеца цин къец базе бугила, дуниялалъул жал жагӀула. Цинги рекӀел хъублъи букӀине бугила. Цинги цоцадаса мугъал, цоцаде мугъ сверизе бугила. Цинги тушманлъи гьабизе бугила. Цинги диналъул ишал киналго гьарулел чагӀазда тӀад тезе ругила. Гъозие касаться гьарулел жал долинги абун, нилъго рикӀкӀадаги чӀун. КигӀанги тӀочӀаб хӀадисги буго. Гьанже жакъасеб къоялъ борцараб мехалъ, нилъ гьелдаса рорчӀизе хьул букӀун кӀалъалев гуро, нилъ уже къун руго гьеб бакӀал. Гьеб бакӀал бергьизе хьул дир гьечӀо. Жакъа кибго бугеб, гьитӀинаб гьаб эбелалъул рахьалда цадахъ хахулеб жо буго гьаб нилъеца бугеб къец бай. Дир диналъул вацасул щиб бугеб, цинги телефон дир кинаб бугеб, дир цо дагьаб гъосулас къоро букӀине бегьуларо. Сундулъго? ХӀатта гӀадамал хвана, гӀагарав чи хвана, гӀибадат гьабизе ккола, садакъа кьезе ккола, добаги къец буго. Аллагьасе гӀололъун гъов чи хвасарлъизе гуро, гьа, гьав чияс гьадигӀанса кьуна, дица гьадигӀан кьела. Къец. Къец бугеб мехалъ, къец Аллагьасе гӀололъун гьабулеб жоялъул букӀунаро къец. Къец бугеб мехалъ, гьелъ ракӀ хъублъиялда бачинчӀо букӀунаро. РакӀ хъублъиялда бачӀана мехалъ, дагьдаккун цинги гьоркьоблъи тӀола, гьоркьоблъи тӀураб мехалъ тушманлъи баккула. Гьаб жо дица абулчӀищха, нилъеца тезе бицунеб жо гуро. МукӀурлъизе бицунеб жо. МукӀурлъун тавба гьабун рукӀин. Цинги, БетӀергьан Аллагьин, я дида гӀемерал мунагьалги ругин, гӀемерал гӀайибалги ругин, дун гьелда мукӀуравги вугин, тӀаса лъугьунниги тейин. ТӀаса лъугьунниги тейин. Гьеб бакӀал диргоха, гьанже Аллагьас хьул даш рахӀматалъе хьул къотӀун гуро, просто дунго лъан. Дидаго дунго лъан, дирго хьул гьечӀо. БукӀине рекъараб батаниги. Гьанже ахиралдаги бицина, выход гьечӀеб жо букӀунарелъул, нилъее хвасарлъизе бакӀха, дица бичӀчӀищха, гӀалимзабазда нахъги ругонани, цо дагьа-дагьаб шукру гьабизе. ГӀамалги гьабунани, гьанже основной чагӀиха бищунго главный, гьаниб дида цебеги бицанаха, МухӀаммад ШафигӀицаги бицана, ГӀали-хӀажиясги бицана, устарзабазда нахъа рукӀине кӀванани, гьеб мехалъ букӀуна нилъер иш лъикӀ.